Der Markt. Trg. Trg. Der Supermarkt. Supermarket. Supermarket. Die Apotheke. Lekarna. Lekarna. Das Möbelhaus. Trgovina s pohištvom. Trgovina s pohištvom. Das Einkaufszentrum. Nakupovalno središče. Nakupovalno središče. Der Fischmarkt. Ribarnica. Ribarnica. Die Buchhandlung. Knigarna. Knigarna. Die Bar. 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 Das Restaurant. Restauratia. Restauratia. Die Rechnung. Račun. Račun. Die Kasse. Blagajna. Blagajna. Der Korb. Košara. Košara. Der Einkaufswagen. Nakupovalni voziček. Nakupovalni voziček. Der Barcode. Črtna koda. Črtna koda. Der Einkaufskorb. Nakupovalna košarica. Nakupovalna košarica. Die Garantie. Garancija. Garancija. Die Zahnbürste. Zobna ščetka. Zobna ščetka. Die Zahnpasta. Zobna paste. Zobna paste. Der Kamm. Glavnik. Glavnik. Das Shampoo. Šampon. Šampon. Die Sonnencreme. Krema za sončenje. Krema za sončenje. Der Nassrasierer. Britev. Britev. Das Kondom. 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 Das Duschgel. Gel za tuširanje. Gel za tuširanje. Der Lippenbalsam. Balsam za ustnice. Balsam za ustnice. Das Parfum. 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 Die Slip-Einlage. Tanek higienski uložek. Tanek higienski uložek. Der Lippenstift. Schminka. Schminka.